toista paremmin, surra kohe erään, kui choke tää minkin yhdessä. Heisti pers! Kuidas see Roitsele killi sai? Kuidi kulla mängija rais! Loteriid, kurat! Täna on kolmapäev, minu ostama loto bilet ruttu jõuad! Peksa jorgas! See oli ta elu uni võit loto bilet! Palju on! Taaskord üks kordi loto võitja meil olemas siin täna! Mine ruttu osta loto bilet! Ma enam ei jõua eed ilma! Keno lotot jõuad alati osta! Ruttu! Joppas poisin! Mängis lotot, võitis kohe kord kiir loteriid 10 miljonit! Mad goes bad! Oota, furri, vaat seda! Oota, vaat! Oh, kaugel see purri on 10 meetrit! Oh, lendab nagu kaurikuul! Oh, 100 meetrit! Ei näe sind enam, nii lihtne ongi naa! Purri 06 naa! Mine lendama kordi karvapalliga, mine! Mad goes bad! Ma kohtad tean! Enne streami ta kirjutas ka midagi, et ta handib mind täna terve päeva, see olid eluunist. Palju õnne, sai selle kordi õige loto bilet, mängis õiget lotot. See oli ta eluunistus, see oli ta üks elu osa, ta oli seda terve aega oodanud. Ja nüüd ta sai, siis kui ma olin 10 elu, ta võitis selle loterii.